Si BJP atum, itum theklonglo kachipindak abangke sining lekai lekai. La Team Karbi Anglong atum kachipindak he. Sining lekai lekai lapu. Ta akam kepachun ke ilong theklongle. PGR, VGR ta nonpu arni ta eviction si kedetlo. Lapen autonomous state ta van thekthe latum. Latum autonomous state ta nonpu arni ta van thekthedetlo la BJP atum. Mane state kepiji atum masi, lason state chohang thurong ason pina. BJP atum ke triple engine sorkar lo mati. State kepiji atum mati. State chohang thurong. Mane ulta akam si klemrong la BJP atum abang. Lasi isi mak, isi bar le mane kepachun theklongle. Latum abangke non la keklem theklong abangke Karbi Anglong alongle kejor kachingbai. Lason Karbi Anglong alongle loksi kejorji aphansi kabor-i. Non kedamtang ta nangtum theklonglo. Solar project. Lata 18,000 bigha mati di. Lason pen chenglok, airport ta ho. Anke hako dothulang CBG biogas lapen Sainik School ta ho. Lasi lahai ke, lahai abang ethek, longle kejor abang ethek. Sita nelitum abang chekroi thekthe la abangke. Aphrang pen nelitum abang pachini daklo, je APHLC pen abangke chekroi thekthe, laso abangke. Non la, latum abangke lason ho, BJP atum abangke longle pachejor-etpo. Anke ap state pipelo pu ya si latum planning. La state longle jor-etlo pute nangtum ke dorkar avelo ke. Nangtum longle ave tangdetlo ke. State ke nangpi thekthelo pu ba. Last kaningjeje aphan hedi. Lasi longle kejorji aphan loksi latum kabor-i. Lasi lake aphrang pen nelitum chekroi-inde, pen mo non phi ta nelitum labang chekroi-inde the. Longle ke abangke nelitum abangke rai thipji, enchi sita pi thekthe. Non ta longle pu lo Golaghat pen ta nangkaparlo loklo jo. Lake media alongsi klangdaklo. Hala kone panchayat election nangpado. Nagaon pen ta longle nangpet loklo. Panchayat election nangpado. Pen Hojai nangpet lason thalo. Panchayat election nangpado. Sita BJP atum hedi. Angho chingpu he. Laso aputhak. Ladak ke panchayat ke bilongle mati. Autonomous jitu Sixth Schedule area. Sixth Schedule area Karbi Anglong ke, dak ke panchayat election ke bilongle, kebi aron ave lapu. Sita latum koson ni ne BJP la Team Karbi Anglong atum la panchayat nelitum ke nangne pu hedi. Latum ningje thekthe da latum. Ta angho chingpu pin, khang ande latum. Amatsi la, latum aning hang ali to klem longret lapu yo. Lasi, la non kedamtang an abangke BJP atum abangke klem thekthe pin eson ta Karbi Anglong arat aphan abangke. Amatsi non Karbi atum abang kesung angdeng vangbom vangbom bostu abangke. Non la jitu la six village alongle jitu la non CM interaction program he. Das arnivang padover he. Lahai abangke keche aso aphansi kepangtang ason pinak mati. Lake Karbi arat atum abangke ale ave la abangke. Athe BJP aphan pangtang pulote lake chokchelo la abangke. Athe BJP atum ke tribal aphan langselet pik. BJP party ke Karbi pen chenglok tribal an aphan ke mane pavirkokji si aning ha. Lasi Himanta Biswa Sarma ta Karbi Anglong kaita jitu tribal atum aphan ke hedi kepavirji akam loksi keklem Himanta Biswa Sarma abangke. Sita dak Karbi Anglong pi apotsi vangver ma? Vangver nangji mati dak abangke. Tribal aphan langselet pute Karbi Anglong ke vangver nangji. Sita Karbi Anglong vangver amat. Amat la Karbi arat atum abangke sungrelo. Nangke dorma ta longle hangjo de. Sakori keklem atum ta he. Lapen ke la contract bill ta latum pipedet ma he. Contract bill ta longle nangpu arni anta. Lapen sakori ta pipepin la Karbi atum aphan ke. Karbi atum sakori longdepin ke. Hala keche aso atum aphansi sakori longrong. Lapu jo. Lasi laso abangke chokche-olo. Lasi BJP atum keklem abangke. Lasi mesen akam si klem nangpo. Athe power ke longverve mati di. Iphong ma election hai ma BJP haiverve. Lasi rat abang klem pi pame nangpo. Sakuri ta pi nangpo, contract pi nangpo. Lapen ke aphrang ta court pen ta order do de, lasi tu voter ID ingthan nangji pu he. Supreme Court, High Court pen ta order dolo. Ta nonpu arni ta latum la voter ID he. La keche aso voter ID latum ingthan hai he nonpu ta. Acha, la non MLA election nanglepo mati di. Kedamtang aphong ke nangli ke hosi pen arjap nanglo. Non MLA election aphan abang koson nangli pen vote kapangrum ba bidi kopine kachesik pen. Oh, MLA election abangke, non abangke mepiklo. Non nangleji election abangke di. Athe public awareness non do-etlo. Latum jong hele chipindak sita he di. La CM interaction program monit do bule chipu sita he. Pinde ke latum aphan vote pipe. La ine pusi chetong nangji, kether kehap pensi kepon mati. Hemso nangpipe to, Orunodoi nangpipe, lasonsi kether kehap pensi latum aphan meeting along pachetongdun monit rat aphan he. Laso kephere si, kaphere pensi kachingrum unchot monit atum. Kether kehap lo ma kaphere si rat atum ta chingrumdun he. Latum Nangli ahin pen sitame la APHLC